Hey, okra, etiya ta kotha nai. Etiya kiman time hoise jane? Manu tu kam te jai kene bi ghurai ase, apna tu uthai nai. Ki anda di ase naki? Manu tu jafra kuri ase bhabibo. Aste kotha kobi. Etu manu tu jinda bi ase na nai o? Misa misi. Sam, Sam, uthi jabi, uthibi, uthibi. Sam, apni kokai toh apni ke bishi hala kuri ase. Hoile bi apni ke morom kura nimite hala kuri ase de. Jua kali class B te apni ke admission kuri na ase. Aji toh school jabo lagibo. Alphabet hoile bi sikhi lobi. Ha? Didi? Alphabet? Pakala, ABCD koa toh alphabet ke koi toh. Oh. Hoile bi didi, kina kuri na bacha khan logote puribo? Nahobo didi. Aro moi toh bishi sorom lage. Moi toh Isor bi jane, etu kafi ase. Aru ki puri thakibo? Kheti kuribo. Isor toh sob manu para jane toh, aru ki sorom? Apuni para dangor dangor manu khan bi sob jai. Hoile bi sai sabo. Aji toh school jabi de. Apni school jaile, apni bhal para purile, apni kokai mummy duijon toh apni he modot kuribo, apni he sabole ase. No, jabi de. কি হৈছে? কি হৈছে? কি? Roll number 1, Pikato. Yes, miss. Roll number 2, Omika. Yes, miss. Roll number 3, Sumitra. Yes, miss. Roll number 4, Apuli. Present, miss. Roll number 5, Tulsi. Present, miss. Roll number 6, Sam. Ki hoise, aunty? Apni notun ase na? Hoi. Yate ahi na bohibi. Yate ahibi. Acha. A for apple. A for apple. B for ball. B for ball. C for cat. C for cat. D for dog. D for dog. E for Hey, you donkey! Etu ki ase? Tumi nijoke ki bhabi ase? Khara kori. Moi? Hoi, khara kori. Ki hoise, aunty? Etu ki ase? Kagos ase. Yate etia ahibo. Come on, show me your hand. Hath dikhabi. Jaldi. Hath dikhabi. Next. Dusra wala. Jaldi dikhabi. Go and sit. Jai na bohibi. Jabi, aji para tumi school para out. Olop bi tu la face sawole mon nai. Jabi. Are, Sen toh hosa para bi school te naha hoishe o. Moi toh gussa para hi koi dishe. Tai ABCD bi najane. Toh kina moi ke I love you likhibo paribo? Etu toh tai la kam nahobo. Moi toh tai la life barbad kuri dia ase naki o. Uff. Moi kiba ekta toh kuribo lagibo. Malik, kunba ase nai? Oh, ahise miss. Ahibi, ahibi. Good morning, kokai. Morning, miss. Bohibi, bohibi. Miss, apuni ke ketia log kuribo bhabi thakise? Apuni ahise, bhal ase. Jibi okra laga kotha kobole ahise bola. Hoi, didi, moi bi etu pakla ke, oh, Sen ke sorry kobole aha ase. Aro didi, kali para toh kina hoile bi Sen ke toh school pathai dibi. Thik ase, ami samjhai dibo. Aro lagile extra tuition bi dibo koina bhabi ase. Aya, miss, apuni enika bhabna kuri dia toh bishi khushi paise. Hoile didi, Sen toh nai. Ase. Didi, aru moi school jabole la kotha toh ketia bi nakuribi de. Sen, moi apni ke sorry kobole ahise. Aro kali para toh school te ahibi de. Ki koi aso? Moi sorry mori ekku najane. Alu bhabi sikhibole ja toh kiman mar khabo moi bi. Ekku nohoi, kali para toh ki hoile bi ami pathai dibo. Hoi didi, moi bi tai ke bishi mon dikhabole dise. Tai bia pabole bi right ase. To didi, moi jai thakibo. Acha, thik ase. Log kuri thakibo. Thik ase. Sabi tu, iman sundor, sabi tu. Sabi na. Sabi. Kun bi nai, khali khali ase. Cho. Acha, thik ase. Chal. Hey, rukhi do. Are, ki hoise? Charbi. Kun ase duijon? Acha, iman sundor ase to. Charbi. Koi, koi, koi. Kun ase duijon? Uncle, uncle. Aunty ke chari di. Kun uncle? Apni duijon ke koi ase to. Duijon ke? Tai moikhan school laga aunty ase to. Ki? Kun aunty? Tumi kobole ki kam? Ha? Ha? Ki aunty koisile? Ha? School laga aunty ase to. Ki aunty? Tumi kobole ki kam? Sam, chari dibi, ahibi. Alex! Alex! Ki hoise? Uthibi! Alex! Alex! Hello? Dada! Johnny? Yes, sir. Collection tu kineka hoise? Sir, etu olop tu hoise aro olop tu rukhibi koi ase. Acha, Darrell, apni laga collection kineka hoise? Collection tu, sir, etia mahina last hua para iman bhal hua nai. Johnny la kene choli ase, etu nisina hi choli ase, sir. Acha, to, sir. Kobi ki hoise? Ekta chokra log pai na Alex ke mari dia khobor paise. Alex morise? Oi. Kineka morise? Ekta chokri karne. Tumi ki kotha koi ase? Chokri, chokri, chokri. Kon ase etu kutta? Aru chokri. Jabi, etu chokra la khandan kiman ase? Kun bi ahe, mari dibi, hoile bi chokra aru chokri ke kun bi yate nai. Etia, etia. Thik ase, sir. Ani dibo. Aru apni dikhabi ki kun ase. Okay. Thik ase, sir. Randir, Nanda, follow me. Thik ase. Ki hoise? Kiba toh hoise na? Kobi. Ki hobo? Aji bi miss laga mar khai kena aha hobo. Kun ase na? Ki hoise? Ki hoise? Ki hoise? Ki galti hobo bandi ase? Matha niche, matha niche, matha niche. Duijon, tai ke zinda lage. Tai ke khulbi. Utu kuta ke, ite ke rabe. Tu kuta ke sabi de. Moi sab ke banai hobo. Moi se ula. Sir, chokra toh zinda dina ase. Aru chukri toh? Chukri toh tai logote thaka nai. Hoile bi, tai la dada aru bhabi toh khatam kuri dise. Good. Chokra toh kote ase? Bahar te ase. Gauri la ghor te ki thake? Gauri laga ghor te ki thakibo? Maikhan he thakibo. Eh, yaar. Ei, gauri la ghor te ki thake? Gauri la ghor te tu gauri la bari thakibo. Gauri la ghor te tu gauri thakibo. Yes! Gauri thake. Pani pila. Bishi to. Gauri to. Jone. Sir. Itu gauri ke jinda jinda mati dia lage. Jua bochor chimti laga breakfast hobo. Loi jabi. Yes, sir. Itui thik ase. Itui khushi pai ase. Hello, sir. Aji bi apni ahu na nai o? Ami ekla bishi dukh pai ase. Acha to, thik ase. Itu gauri bi bhari ase o. Eh, moi tu itu pura mihin hoi ase. Acha, Daniel. Tumi tate jai kena manu awa jowa sabi. Dikhile nohobo. Aro moi duijon pra itu gauri toh sapai dibo. Bhal kuri jabi de. Sam nisina ase to. Sam! Sam! Ki hoise? Sam!